toda mi vida. El primero fue con Pautix, que me ganó una, y Kid pues me ganó una agenda. Ahí está, si lo ocupo. No sé si guardarlo otra vez con todo, bueno, sí. Y luego veo dónde les voy a poner, pero creo que se me colca. Tan cara que está esta, pues son. ¡Olis! Pues, ¿qué creen? El día de hoy estoy... Súper. Bueno, Ya se ve que estoy un poco feliz y un poco desgreñada, como siempre. Bueno, el día de hoy... yo subí... Ah, espérenme. Me trago. No sé ni qué voy a decir, así que... Hola, espero que estén súper mega bien. Y como ya vieron muchos, ya tenemos página de Facebook. Así que en la cajita de la descripción les voy a dejar el link a las redes sociales, a Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram, y creo que ya es todo. Bueno, como ya vieron en Facebook muchos, y los que no, pues sigan la página de Facebook. Bueno, participé en un sorteo hace como un mes, algo así, de Paola Herrera. Es una youtuber de belleza y de todo, fitness y así. Y hizo un sorteo y ¿qué creen? Gané. Y hoy me llegó esto. Ya le quité el de este porque estaba muy difícil. Y me llegó mi paquete. Me llegó. Y pues voy a hacer un unboxing a los 100 suscriptores. 100. Ella 10,000 y yo 100. No me importa. Pero el chiste que cuando lleguemos a los 100 voy a hacer un sorteo. Así que para que se estén pendientes del sorteo, va a ser internacional. Así que vamos a empezar con la caja. Ya quiero ver qué trae. Es que yo me emociono mucho. Ay, que puro plástico. No, es como que viene así, trae algo aquí. Una notita, creo. Sí. Dice: hermosa. Gracias. Espero que disfrutes mucho tus regalos y que puedas crear muchos looks con ellos. Muchas felicidades, Paola. Gracias. Les voy a dejar también en la cajita de la descripción el canal de Paola, porque la verdad a mí me gusta mucho. Y pues así se ven y son unas cositas como que están envueltas muy bien. Lo primero que saco a ver es esto. Está muy como que estas... Uy, cómo me gusta tronarla. Pero ya, cuando te da ansiedad la truenas. Mira, es un set de brochas. Dice want to go travel set. O sea, sé que es un set de brochas para viaje. Y es de la marca Crow Brush. Y está así. Yo no tenía, el polvo para la sombra, para los labios, para delinear y para las dinero. También ahí, oh my goodness. Ya no, o sea, no me acordaba qué era. Es este. A ver, ¿lo ven? Sí, creo que sí, sí. Es un Battle Gloss de NYX. Y este es en el color Aclair o BLG02. Está muy bonito. Este es como cremosito gloss. Ay, está muy chulo. Ya me muero por... ¿Si lo abro? Sí. Ya lo abrí. Ya voy a hacerlo de... Ay, huele súper rico. A ver, yo voy a ver el color. Es un rosita como muy así, muy rosita. Sabe rico. Yo desde chiquita me comía los labiales esos que vendían en Avon, ¿sí se acuerdan? Que eran como que retráctiles, ajá. Y que esos me los comía de fresa. Y mira, este es un Butter Made Lips Cream. Es Velvet Lips. Es de Absolute New York y es como un labial, pero es mate y es en el color Wicked. Está muy bonito. Vamos a ver qué colores. Ay, a mí casi cuando compro cosas lo peor que puedo hacer es quitarle su envoltura, porque luego están bien bonitos así como que... Ay. Oh my goodness, vean esto.
Es uno como... huele rico, como color uva. A ver. Sí, es uvita. Yo soy nigger. Miren, es eso. Y a ver cómo se me ve. Ay, huele muy rico. Y es de Absolute New York. Está muy bonito. Vamos a ver qué más. Mi cara de tonta. Es que, en serio, es que esas cosas no. Para los que dicen que no, aquí venía otro envuelto. Y este es de Dermaí. Dermaí dice Purify Daily Detox with... Es un exfoliante. Es un exfoliante para la cara que quita todas las impurezas y así. Lo voy a probar y les voy a decir qué tal está. Porque miren mi cara. Miren. Lo siguiente es esto, vienen dos. Ya sé que no manches. No puedo gritar porque mi papá está dormido. Está la tele prendida, pero está dormido. Ay, en serio, yo siempre que veo videos así de que hacen maquillaje y veo estas cosas y digo, yo quiero uno, pero que está muy caro y yo no voy a andar gastando en cosas de esas. Es uno de Too Faced. Es unas chapitas, ¿cómo se dice? Pues, ¿cómo se llama? Se llama rubor, es un rubor de Too Faced y ese corazoncito. Ay, huele rico. Es este. No manches. Y es el tono Your Love Skin. No. Your Love Skin. Sí, está bien. Está muy bonito es este. Ya tengo otro rubor. Bueno, tenía uno de Mary Kay, pero este es de Too Faced. Esto es una crema también de Dermaí y es Purify Charcoal Máscara facial. Es de estas como la tipo negra que te pones y te quita todo. Si quieren que les enseñe a hacer esa crema negra, díganme, porque yo sé hacerla. Barato. Esta la voy a probar y les hago video y así. Lo siguiente es, por Dios, que no se me ve muy emocionada, pero decir, mira, esta se morena. Es la Best Infused de Tarte. No manches, yo he visto videos de esto que está súper. Esta es de esas tipo que, ¿cómo les digo? Sí, que cuando tú te pones tu máscara, porque también hay una que me gusta mucho, es de Benefit, es la Real, algo así. Y estas son que traen pelitos, como fibras chiquitas y así. Like Camouflage Máscara. Es la máscara que está muy chiquita, pero bueno, no ocupa mucho. Esta es la máscara. Y huele a máscara. Me gusta ese cepillito porque ese se hace que se te suban para arriba. Y como las mías son de ¿cómo se dice? ¿Cómo se dice? Ya se me fue la onda. De sombrilla de playa, así, con las tienes para abajo. Y esta sí. Flash Standing Fibers. Estas son las fibras que le digo que te pones después de la máscara y se supone que te hace el volumen, así como que tienes muchos pelitos. Oh, por Dios, sí es cierto. Son pelitos. Voy a probarle y les voy a decir qué tal. Pero no manches, está súper. Yo sigo, en Instagram a Tarte y tienen unos productos, se ve que tienen muchísimas cosas buenas. Hay un perro en mi casa, no es mi sobrino. Anda gritoneando. Es esta de Tarte.
y es 4 en 1. Ay, best in fault. I don't know how to say it. Y viene de verdad viene por la que yo moría, o sea, es como que I can't believe it todavía, pero ay, ya la quiero ver, Yo, bueno, para los que ven, no voy a empezar a decir cosas, mejor la vamos a abrir porque luego me puso a hablar. Pues esta cosa, que se me vaya cayendo me da chorro. Acabó la batería de la otra cámara, pero ¿qué creen? Aquí está la estrella de todo. Bueno, es que en verdad todo me gusta mucho, pero esta en serio moría. Es esta hermosura. Es la Shade Light, creo que se dice así. Shade Light, para que sepan. Shade Light de Kat Von D. Y según esta es para contornear los ojos y todo. O sea, y trae los colorcitos así, te enseña el color, los nombres y tu Shade Light. Ajá, es que no entendía la letra ya. Shade Light, Kat Von D es una tatuadora súper y está muy bonita y tiene muchos tatuajes en maquillas, ¿sí? También tiene un delineador que está súper bueno, se ve pues, pero yo no sé delinearme de gatito, no me sé delinear ni normal. La abres y trae esto como que los colores y te enseña cómo como tipo hacerte looks con la paleta. No la vaya a tirar porque si la tiro, mana, no te cuento, chillo, no. Si me ven más brillosita, creo que sí. Oh my goodness, es lo mismo. Y ahí viene. Es como de cartoncito de oro, creo. Y es como que de imán. Oh my goodness. Está muy bonita. Miren los tonos. Está súper chula. Son puros colores mates que la verdad a mí me gustan más los mates que los que traen shimmer y así como que destellitos. No, esos no me gustan porque pues siento que a mí como morena como que se me ven feos. Pero donde lo pongo. Y ahí está la pared de enfrente. No manches, ya sé que dice mucho no manches, pero no manches. Está súper bonita. Ay, la verdad sí. Bueno, ustedes las voy a guardar porque no creo que me pase algún infortunio. Con eso de que me pasa casi todo. Bueno, pues ya tenemos página de Facebook para que le den like y vean todas las cositas que subo. Y pues me siguen en Snapchat, lo subo todos los días casi. Y también, ¿qué más hago? Me hago pendejo. No es cierto. Bueno, chuladas, hermosuras, espero que les haya gustado mi video. Si les gustó, denle like, compártanlo y déjenme comentarios, por favor. Y pásenlos a sus amiguitos y así. Recuerden que entre más rápido llegamos a 100 suscriptores, más rápido alguien de cualquier parte del mundo puede tener regalitos. Así que de aquí que llegamos a los 100 suscriptores, yo les voy a estar diciendo pues los premios que van a hacer. Y nada, pues esto es todo. Nos vemos en la próxima.